Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya, sahabat mancing dimanapun berada. Berjumpa lagi dengan saya Bandisu. Semoga sahabat semua di sana dalam keadaan sehat, amin ya rabbal alamin. Oke, kali ini saya mancing lagi nih. Sudah sebulan saya nggak mancing-mancing. Aduh, tangannya gatal. Mudah-mudahan mancing kali ini ada setrek. Ada setrek sing babun-babun, sing gemuk-gemuk, sing demplun-demplun. Semoga ada setrek dan hasilnya ya lumayan untuk dibawa pulang nanti. Oke, semoga ada hasilnya nanti ya sobat ya. Oke, langsung saja kita mulai mancing kali ini. Saya milih spot di situ nanti itu sobat. Oke, bagaimana keseruannya? Kita langsung cus mancing. Nanti kita di situ. Sambil ngerokok Mas Bro. Sambil ngopi. Kita lanjut lagi. Oh, anginnya kencang Mas Bro. Angin badai. Strike Mas Bro. Strike Mas Bro. Strike Mas Bro. Alhamdulillah 4 jari Mas Bro. 4 jari. Mantap Mas Bro. Penglaris Mas Bro. 4 jari. Ring badai Mas Bro, badai. Lempar lagi Mas Bro, lempar.
Gabluk Mas Bro, gabluk.